petang, guys. Ini ada di kandang, anu, guys, cator. Kandang baru. Ini mandi malam ya, teman-teman. Sè dimma rè, Mas? Mager. Anu rè, guys. Min-nyimmin nyaman, guys. Seteleng. Bâ'ân sè mandi la, Kran, Mas. Iyâ. Tinggi sudah, guys, sapinya, guys. Rè bâdâ ka'-bungka'an dâ' remma marèn sèttong rè. Hah? Oh, tong-sèttong. Oh, ma' ghâbâyân mainan, guys. Jadi, untuk sapi kerap itu, teman-teman, kalau tim cator, èpèlèt ghâllu, Mas. Iya. Mantap, guys. Jadi ini pemagarnya ya, teman-teman. Dari Bapak Bunamin. Ini yang sebutannya itu seteleng, guys. Ini ya. Jadi ini proses pemijatan ya. Mon sè kènè' ta' pandi bi' bâ'na? Pandi, Pak, padâ. Ganti-ganti, Mas. Wah, bi' dhibi'ân. Biasana isal polè. Iya, Mas. Èpèlèt kabbhi, guys. Aduh. Wah, astagfirullah. Gluduk, guys. Nah, aku, guys. Jadi seperti itu ya, teman-teman. Itu kalau sapi kerapan ya seperti ini, guys. Mandi malam gitu, guys. Ngangghuy nganga' marèn, Mas? Iya, Mas. Puh, mantap, guys. Mon orèng ta' kèra mandi'i nganga', guys. Gheddheng anu aku ada sih. Ojhân, Mas. Tolong tung, ah. Hah? Rese. Rese, guys. Rese, guys. Rete' katèla. Ini yang panekket, guys. Te' tolong, rese. Dan ini kenalan dulu, guys, ini dengan bapak siapa dah? Torè. Mak la nemmo. Toju' la, toju' la, toju' la, toju' la. Nyambiyaghi emming bi' ghulâ nèka wawancara marèn ghi. Sèpa' nè. Persiapan event, è kamma event terdekat nèka? Iyâ, anu, lè, apa? Bengkala. Bengkala. Derajat-derajat jadi kan. Pola bâdâ sè ta' nabuyuran kè. Padâ nèka. Iyâ, nèka andi' wis. Aduh. Aduh. Iyâ, pola ongghuwân. Dek nèka ghi. Di sapinya, guys. Mon ojhân tolong, deh. Mon bi'-dhibi'ân nèng arabât empa'. Bâng-èbâng. Oh. Oh, bâdâ bâgi'na. Oh, sè rajâ ka'issa' dâ' nèka. Sè kènè' Isal dâ' nèka. Aduh, ma' bâdâ nga' nèka. Berarti ka'issa' mandi sè rajâ dâ' nèka. Iyâ. Kan waktu sè Ketapang sabbhân kan sanggup tèdis, rencana kan pagghun ketemu kè sakè'na. Rencana laèn mayu ketemu abi dâ' bâi, iyâ, rowa. Bocor ini, udah bocor, rowa. Sè anu ketemu sè kandhâng, ngghi? Iyâ. Kala sekkon arèya kan ta' patè sehat kènè, rowa. Rowa, kèca', rowa. Tapè cè' rèng tadâ' la jennah ka Isal. Isal nemu tamu iku. Masa gempung masang 300. Masa? Iyâ, yang kedua kok mikir jadi ya, kata. Oke, oke, guys. Ini masih ada pembicaraan yang rahasia, ya. Bân polè ghi' sè'-rèsè', guys. Bocor itu video, sè anu ta' ollè video sekali, guys. Oke, oke, teman-teman. Terima kasih yang sudah bergabung, ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Dunia Saroki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.